Hola, soy Paula y hoy les voy a enseñar cómo grabar efectos de sonido con el celular. Lo único que vamos a necesitar es esto. El celular debe tener una grabadora de sonido. Si no tenés la aplicación, hace clic en el link y te vamos a enseñar cómo bajarlo. Ahora vamos a grabar el sonido. Yo voy a pedirle una ayuda a mi hermano. Primero vamos a entrar a la aplicación. Para empezar a grabar, pulsa el botón rojo. Y para detener la grabación, pulsa el cuadrado. Ya terminamos de grabarlo. Hace clic en la compu para aprender a editarlo.